Ternyata motifnya benar-benar sangat istimewa ya Oke assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Halo sobat saya salam satu hobi Oke sobat saya lokasi perburuan bahan bonsai kali ini di tengah-tengah kebun tebu ya Nah saya saat ini sudah berada di lokasi ya. Saya lihat di sekeliling saya ini sudah banyak sekali jenis tanaman yang bisa dijadikan bahan bonsai. Antara lain di sini juga ada ilang-ilang -hilang, hmm, serut, nah, lantana juga ada. Jadi seperti apa hasil perburuan bahan bonsai kali ini? Tonton terus Jaya Bonsai. bonsai seperti yang sudah saya bilang tadi di sini banyak sekali ya tanaman yang bisa dijadikan untuk bahan bonsai antara lain ilang-ilang nah, seperti ini daunnya terus di sini juga ada serut nah, daunnya seperti ini lebar-lebar lantana nah, untuk lantananya sebelah sana itu kelihatan kalau ada bunganya warna oranye oren sebelah sana itu lantana nah di sini kelihatannya ini bekas di nah, digali orang ya tapi nggak tahu kenapa kok diambil motifnya ini sebenarnya lumayan nih sebetulnya untuk jenis bahan bonsai nggak ada motif yang jelek ya nah, nanti jika sudah tumbuh tunas-tunas baru itu tergantung kita pengolahannya nah di sini juga ada sebetulnya kelihatannya motifnya cukup keren itu ya nah, itu oke banyak sekali jenis bahan bonsai seru di sini oke sobat bonsai nggak pakai lama kita cari ya mudah-mudahan dapat yang keren oke sobat bonsai nah, tadi sudah muter-muter ya cari bahan bonsai yang cocok ya nah, ini sampai ke pinggir-pinggir yang sudah dipanen tepunya oke ini sambil saya istirahat ya depan saya ini sudah ada bahan bonsai serut sambil kita nyantai coba kita cek mudah-mudahan motif dari bahan bonsai serut ini sesuai dengan yang kita inginkan oke sahabat bonsai nah disini ternyata juga ada jenis bahan bonsai hilang hilang yang banyak sekali di sini jenis bahan bonsai hilang hilang cuman untuk ukurannya ya ukurannya nggak terlalu besar wow. wow. oke okay, saat saya ternyata motifnya benar benar sangat istimewa ya Wah, uh, kalau motif kayak gini wah uh sangat-sangat istimewa karena apa bagian bonggolnya terus ukurannya juga enggak terlalu tinggi ya pendek ya cuman sejengkal kira-kira tinggal -kira, lebih lah uh, bonggolnya juga lumayan besar uh, bagian atasnya juga sudah kelihatan kering-kering gitu ya jadi motifnya uh, yang satu ini benar-benar sangat keren sekali cepat bonsai Alhamdulillah, akhirnya dapat juga yang sesuai dengan keinginan kita. karena juga saat bonsai bahan bonsai serut yang ukurannya ya cukup lumayan ya tapi motifnya benar-benar sangat keren sekali ini kalau ditanam segini ya itu kelihatannya ya kelihatannya wah wow, kayak apa ya pohonnya sangat besar sekali ya nantinya akan saya tanam kurang lebih segini ini sudah kelihatan sudah jadi ya kalau ini bisa hidup nantinya ya mudah-mudahan aja bisa hidup ya karena banyak sekali ranting-ranting kecil biasanya cepat sekali hidup juga ada akar ini nah, akar ini nantinya akan saya tengkokkan ke bawah untuk nah, supaya cepat tumbuh dari bahan bonsai serut ini karena sayang saat saya motif sudah sekeren ini kalau tidak hidup ya Oke akan saya potongi biar kelihatan motifnya lebih keren lagi Potongan saya tanam lagi, mudah-mudahan jika sudah musim hujan bisa tumbuh besar pun saya, biar nantinya bisa kita dongkel lagi. Kalau sudah tumbuh sudah tumbuh besar. Ya so, hasil yang saya dapat kali ini benar-benar sangat istimewa ya jenis bahan, bahan serut yang motifnya nantinya mungkin penanaman saya kurang lebih seperti ini ya jadi kelihatan bagian bonggolnya sangat besar nah, ini Dan nantinya jika sudah tumbuh ya, bagian atasnya ini akan saya bikin bulat aja biar seperti beringin ya pastinya benar, benar sangat super keren sobat bonsai bisa lihat sendiri nanti ya hasilnya jika sudah tumbuh ya mudah-mudahan aja bisa tumbuh ya kalau nggak tumbuh sayang sekali motif seperti ini sangat susah ya kita cari nah, kelihatan sih lurus nah, cuman setelah tumbuh ranting-ranting baru dan juga motif yang terbentuk secara alami ini ya ini sudah lama jadi kelihatan sudah kropos seperti ini ya ya Alhamdulillah dapat kali ini sangat-sangat istimewa meskipun ukurannya enggak terlalu besar tapi terbilang motifnya kelihatan seperti pohon besar oke sahabat-sahabat saya hasil perburuan kali ini dapatnya jenis bahan bonsai serut untuk motifnya kurang lebih seperti ini Terima kasih sudah menonton video saya kali ini. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan juga subscribe ya. Agar sobat saya tidak ketinggalan video-video terbaru dari saya. Oke, terima kasih. Sampai jumpa di video saya yang berikutnya. Dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bonsai mania.